teman-teman semua, selamat datang kembali di YouTube channel. Kali ini saya akan memberikan beberapa tips atau informasi untuk website ya. Jadi ada website My Instance, the largest instance. My Instance ini menyediakan trending yang kayak audio untuk gratisan. Ya, saya cek dulu itu tentang audio atau apa ya. Oh my god! Ada sound effect. Di sini sound effect ini membantu teman-teman. Contohnya itu lebih pada ketika teman-teman mengedit video ya. Kalau mengedit video ini ada sound effect gratis yang bisa kita download secara langsung. Lalu ini juga ada banyak. Contohnya di sini kita mulai dengan Henna ya. Ada bunyi yang bisa kita gunakan untuk apa ya? Lebih pada video, editor video. Ini. Kayak gitu. You dick. Hank the fucking potvis. Jadi di sini semuanya ada sound effect gratis yang bisa teman-teman download untuk mengedit videonya. Jadi ini ada video-video yang gratis yang bisa kita gunakan untuk mengedit video. Jadi ini membantu sekali. Jadi teman-teman langsung saja ke My Instance. Ini menyediakan sound effect gratis yang bisa teman-teman download gunakan untuk pengeditan video. Ini ke bawahnya masih ada lagi. Ini ke bawahnya masih ada lagi gini. Never back down, never what? Confusion. Hello there. Contohnya ini kayak gini. Ini bisa teman-teman gunakan, lucu banget untuk videonya. Kayak gini. Lalu bagaimana cara untuk lebih pada download ya? Ini kita langsung, teman-teman langsung saja klik di sini gini. Untuk downloadnya bisa langsung klik link share atau langsung download sini MP3, nanti akan terdownload di sini. Oke. Lalu mau kembalinya seperti apa? Kembalinya kita karena sudah download, kita ke bagian daftar tadi mana ya? Kayak gitu, itu di bagian yang ini pas juga ada. Lalu kita Pablo. ini. Ini semuanya ada. Kayak gitu. Ini kalau
punch, nanti klik saja di punch kayak gini. Lalu kita akan dibawa ke page yang berikutnya, lalu tinggal langsung saja di sini download MP3. Ini udah terdownload. Oke. So langsung saja di My Instance. Ini banyak banget. Ada kategori-kategorinya, ada games, ada movie, ada politik. Coba kita lihat yang movies ya. Bruh. Ini kategori apa? Coba lihat games. Bruh. Ini. Oke, ini reactions ada. Huh? ¿Cómo es, amigo? Oh my god! Wow! Oh my god! Saya lihat saja di kategori-kategori seperti ini. ¿Cómo es, amigo? Ini. Oh my god! Aku coba download yang ini, soalnya ini kayaknya menarik banget. Oke, jadi seperti itu. Silahkan mencoba dan sampai jumpa di tutorial berikutnya. Semoga bermanfaat.